Voilà, comme pour la dernière fois, on vous présente aujourd'hui une chanson qui accompagne les danses pendant les mariages. Nous allons vous expliquer les paroles tout de suite. Cette chanson a pour titre « Ugire amahoro meza ». On s'adresse à la jeune fille qui va se marier et on lui souhaite d'arriver, on lui souhaite un bon voyage vers son mari. On dit en entier « Ugire amahoro meza mngari ». Ugereye amahoro meza dore barakujyanye baratubeshya ntibazakugarura. Donc c'est la famille de la jeune fille qui est en train de dire au revoir, adieu, tu vas rejoindre une autre famille, mais tu es une fille avec tant de qualités, on est sûr qu'ils ne nous racontent pas la vérité, ils vont te garder, ils vont pas te ramener, ils vont pas te rendre. On vous présente tout de suite trois couplets de cette chanson. Le premier, c'est Chabugufi duchekunda twiyambarize Imana. Imana iragira abayo kandi kanabacyura. Ça veut dire prépare-toi, nous allons lier l'amitié, nous allons accomplir le rite guchakunda. Le kunwana, c'est le rite du pacte du sang. Donc pour sceller une amitié entre les deux familles. Donc ça ramène en fait au sens du mariage qui est essentiellement une amitié, un contrat entre deux familles, une expansion de chacune des familles. Et on ajoute à cela « Imana iragira abayo kandi kanabacyura » « Dieu va t'accompagner et il t'emmènera à bon port ». Le couplet suivant, c'est « Iwacu ni kure cyane » Iwacu ni habuhazi utahazi haramutonda. Donc cette fois-ci, on prend le point de vue du jeune homme qui va se marier et on dit chez nous c'est très loin de chez vous et si on y arrive comme étranger, il faut du temps pour s'y habituer, pour avoir ses repères. Iwacu ni habuhazi utahazi hakamutonda. Donc la jeune fille en fait, elle va vers pratiquement l'inconnu, parce qu'elle n'a jamais connu que son foyer chez papa et maman. Le dernier couplet, Umwari yari umwana yishwe na girugende ataye urugo rw'iwabo atazi yo bamujyana. Cette jeune fille, elle était encore enfant, mais on lui a mis la pression, on lui a dit vas-y, va te marier, pars. Elle va vers l'inconnu. Elle est en détresse, en fait. On essaie de traduire le sentiment de cette jeune fille qui n'a jamais connu autre chose que le monde de son papa et de sa maman et de ses frères. Donc, elle va vraiment à l'aventure et c'est ce sentiment-là qu'on retrouve dans cette chanson. C'est une chanson, comme on l'a dit, qui accompagne les danses pendant les mariages et ces couplets-là se retrouvent parfois dans plusieurs chansons différentes, toutes dédiées au mariage. Et ce sera tout pour aujourd'hui. J'espère que cette chanson vous a plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à nous le dire dans les commentaires. Vous trouverez les paroles dans la vidéo. Et il ne me reste plus qu'à vous donner rendez-vous pour la prochaine capsule. Et n'oubliez pas de vous abonner pour ne rien rater de nos épisodes. Imana mwari we wakandika na watura mwari
Baraka.